warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tatumpah balimbago, lah nyato batampuak adat. Dek taruih pandangan mato, padoman lah tibo. Nan mudo arih budiman, bundo kanduang pagang kokoh, ulu balang samo di dalam. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi. Barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo malam ari kini. Samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Tuhan, Nabi Muhammad, ikutan kito ambo Allah. Bisiaklah kadangaran, imbaulah kalampauan dunsanak basamo, sajak mulai dibukak dek protokol tadi. Singkeklah bauleh, panjanglah bakarek. Ramo-ramo si Kumbang Jati, Katik Endah pulang bakudo, patah tumbuah kilang baganti, lah tibo lai garan ambo. Iyo, itu nyo. Hanyo sabuah nan takana. Dunsanak basamo bakandak tabu nan manih. Kok tabu tibarau beko nan ado, itu nan tasuo di ambo, nak jan jatuah di impok janjang, ambo nak mintak dimaafkan. Lai tu? Alhamdulillah. Tapi, sabalun tembak tibo di alamat, pandang tibo di tujuan, carito ini itu ndak dipabanyak doh, batanyo se ambo, karano lah labiah saparo urang padusi rasonyo, dalam artian bundo kanduang. Paralu aia kito di rumah ndak? Paralu. Sangaik paralu aia. Kalau ndak jo aia, ndak bisa iduik. Ilang zat Allah Ta'ala, ciek, kalau kito ndak paralu aia. Unsur kajadian Adam tu api, aia, angin, tanah, nan dahulu lo lah nomor duo aia tu. Iyo, batua. Nama aianyo nan katuju? Aia polohan kristal ndak tantu asa usuanyo, atau polohan batuang lah balumuik tapi jaleh lubuak mato kuciang di dalamnyo. Nama nan katuju? Lubuak mato kuciang. Lai sapakaik kau, bundo kanduang kau? Jadi, kalau sapakaik awak lubuak mato kuciang, jan caliak bana bantuak ambo. Walaupun bantuak cangok potong baserak, langkah tadorong manih tadorong ka nan lain, kok lai aia nan elok kalua beko, samo pabunuhan basasamo. Tapi kalau nan indak, anyuikan ka ilia, tompang ka tanah lapang kian, dibuang sajo ka balakang. Iyo tu nyo. Respon partamo ambo, sangenek masuak ka kaji nan tadi. Dunsanak ambo, ambo manuka namo bahaso kampuang awak nan saisuak, tunarunggu jo tunanetra. Yo, ambo tuka bahaso lamo baliak, nan ciek persoalan mato, nan ciek persoalan talingo. Kan bitu tu? Yo. Katiko tahun 59 sampai 63, salah satu, kalau ado kelompok kesenian di siko, salah satu acuan awak berhasil mambuek kelompok kesenian, berhasil mambuek randai, berhasil mambuek tari, berhasil sagalo macamnyo, lai rancak, hanyo duo panontonnyo. Nan partamo, panontonnyo urang matonyo tarang, talingo ndak mandanga. Nan kaduo, panontonnyo talingo mandanga, mato ndak manampak. Kalau awak barandai, mandanga kato-kato randai, lapeh kato-kato santiang, jo iyo dalam ati, raso di ati kok tak nyaman, pikiran indak dikarajo, tandonyo uleh kamanasan, ragi di sinan binasonyo. Dek karano jo parasaan kito main, kecek urang nan indak manampak, oi, santiang bana randai, kok manonton wak sakali lai, tadanga randai tu main pai wak di. Kecek nan talingo nyariang, bunyi nan didanga. Kecek urang nan talingo ndak mandanga, mato nan manampak, mancaliak kompak kito barandai, blocking tampek jo susunan baju sagalo macam rancak dinyo, jo keluhan jiwanyo, manolah garan anak kanduang paminan mato dek ayah, lah patuik tanun ka au guluang tadi, badan kok taraso payah. Raso di ati ko tak nyaman. Dipacu itu, caliak panai gadek anak aluran badan diri ayah. Badan barasua tuo juo, kok tuo lah bak tuo pisang, mananti tabangan tibo. Mancaliak awak mangarik jo mangecek bantuak tu, kecek urang nan talingo matonyo nan tarang, talingo ndak mandanga. Weh, yo bana iko randai tu, ah. Puji pado mambari ini, walaupun ado calon niniak mamak di dalamnyo, Ambo mulai kaji ko jo silek jantan, jo silek batino. Lai sapakaik? Larinyo ka adaik ko tu, tapi dimulai dari sinan. Baliak itu, bundo kanduang kini tabagi tigo. Partamo, bundo kanduang manuruik adaik, samo banyak jo pangulu. Kutiko di daerah Banuhampu tagak suku 22, diagiah bundo kanduang 22. Kutiko di Kurai Limo Jorong tagak suku 22, diagiah bundo kanduang. Buak ka. 22 di Sarilamak, 22 di Buak ka. 22 di Sarilamak, 22 di Koto Nampek, 22 Pariangan di Limo Kaum sabalah, 22 di Sungai Tarab. Sinan nan partamo suku tagak. Nah, tetap pakai bundo kanduang manuruik adaik. Nan kamudian, ado lo bundo kanduang surang urang dari Palembang, nan tingga di Tigo Koto ka bawah Pagaruyuang, nan dibawo dek si Paik Lidah. Kutiko si Paik Lidah iduik, anyo alun bundo kanduang lai. Tapi dek si Paik Lidah ko iyo bana iko saktinyo, ndak buliah mangecek salah. Jan panjek lo jambu tu, nak patah beko tu, lansuang patah tu mah. Begitu saktinyo limo lidah di nagari awak. Dari Palembangnyo antah sia namonyo. Mambawa cucu baduo, surang jantan, surang padusi. Akhirnyo, katiko si Paik Lidah mati, ilimu gaeknyo lah nyo salin. Gala kahormatan bundo kanduang, itulah nan mandeh dam tuangku. Jadi, di pasisiahan antah jo bareh. Ndak bundo kanduang dalam adaik tu doh. Indak lo punyo katurunannyo di siko doh. Sabab nyo surang nyo jantan, sacaro basuku ka ibunyo ndak punyo katurunan doh. Lahia anak silirnyo dikiaskan kapado Cindua Mato, itu pun ndak ado katurunannyo sampai ka Bengkulu doh. Alah dialoh ambo di Bengkulu.